Dyma ni wedi cyrraedd y foment fawr yn osbarthiadau y beef ifanc, y baby beef, y prif bencampwriaeth, yr heffer yn erbyn y bistach. A Denley Jenkins, mae hon yn mynd i fod yn gyffroes achos mae'r beirniad dau brwt wedi dewis dau anifel tebyg iawn o ran pryd agwedd. Tebyg iawn i gilydd. Dwi'n mynd i gweld cystel match a gweud y gwir fel par o spel. Ond maen nhw'n spot on yn debyg iawn i gilydd. Yndyn nhw, ar ddau yn dod y weddol lleol o fan hyn. Wel, o faes y sioe te o Llanelwedd. Dim peth iawn o faes y sioe, na'r un. Wendy Morgan sydd wrth ben yr heffer. A mae'n werth i'w gweld, mor siapus, mor gywir. Odi, war e teg. A wedyn Ryan Jones, dwi'n meddwl yn fe o Fferm Tisa. Fe sydd wrth ben y bistach, yr eidon. A mae beth yw dau anifel arbennig Denley. Mae nhw yn war e teg yn sefyll mas wedi gwir. Mi allith i fynd unrhyw ffordd mewn ffordd. Unrhyw ffordd o, fel tast y beirniad wedi gwir, fel mae fe'n licio nhw'n fe. Ond mae fe wedi handlo nhw, mae nhw'n gweld ond a gweud y gwir wedyn, so mae'n bwysig le mae'r cig, mae siap a pethau fel sy'n mwy bwysig nawr i meddwl. Yn union, siap, siwt maen nhw ar ei trad. Ie, ar ei trad. Bod nhw'n dal sylw'r beirniad i fod pen yn dyfe, bod nhw'n sionc ac yn siarp yn hynny o beth. Ond mae rhai gweud, mae'r ddau anifel yma, maen nhw'n ticio bob bocs yn dyn nhw'n edrych arnyn nhw fan hyn nawr. Sdim byd rhwng nhw mor debyg fel wedi sy'n rhan pryd a gwedd, mae gwyn ar ei bola nhw. Os. O, maen nhw'n... Ar un croes fyddwn ni'n meddwl un o'r ddau, siwr o fod. Croes a blw a lim yn y fe. A mae'r ffaith bod yna ddau anifel mor debyg i'w gilydd yn y prif bencampwriaeth yn glod mawr i dau o ran y gwaith mae wedi wneud. Oni, mae wedi gorffen off nawr gyda'r heffer a'r bistach nawr, yr un peth o gwmwys. A dim ond yma allwch chi ni wedi bod y pethau yna i chi gweld nhw i ddod yn y fe. Ond war e teg, mae wedi pigo nhw mas yn identical, wedi bod. Mae wedi pigo, be fydde fe eisiau weld? Odi. A ni fferm mae'r siŵr, a be fydde fe eisiau ddangos yn fe? Mae wedi mynd am ddoi anifel, na chi lun arbennig ohonyn nhw. Ddoi hidiog a chymol i gyd. Mor debyg. Odi, war e teg. Ym mhob ffordd. Os. Hollti blew fydd i nawr i chwilio am bencampwr yn dyfe. Pwy sy'n mae hi? Wel, yr heffer! Oedd o Wendy Morgan wedi mynd â hi. Wel, arbennig iawn, Denley. War e teg. Disgwyl y dda. A nawr mi fyddan nhw'n dod a'r heffer oedd yn gil wobr i Wendy fewn i fynd yn erbyn yr eidon buddigol mwyn gweld pwy fydd yn mynd ar gil wobr. Ond un peth sy'n sicr, ni'n gwybod pwy yw prif bencampwr y beef ifanc Denley. Odi. Heffer arbennig. Odi, llawn dilwg war e teg. Odi, disgwyl. A dyma ni te. Ac un peth sy'n ddiddorol nawr Denley'n dyfe yw bod y tri anifel yn y cylch yma i gyd yn dod. Wel, o dafliad carreg o'r maes yma. I'r Llanelwedd, odi. Yr ail heffer nawr, wahanol bryd altogether nawr na'r o'i gyda fe. Ond anerfach sweet yn adw, rydych. A Rob Jones yn dangos yr anerfach yma. Ond pwy sy'n mynd ar gil y wobr, tybed? A'r heffer fach ifanc. Odi. Neu'r eidon. Ie. Dyn ni'n meddwl, os diluniaeth yr pencampwr nawr eith am y bistach. Sy'n ni'n meddwl. Ie. Gewn ni weld nawr yn y man. Mae'n agos. Odi, felly bod i'n licor i fach. Odi, ma fe'n licor i fach. Mae'n camu nôl a mynd am y bistach. Odi. Yr eidon yn mynd ar gil wobr. A dyna ni, na chi bar. Yn edrych yn arbennig, Denley. Odi, war e teg. Odi, wedi benni off a doi fel ddim yn moyn, fi'n meddwl. Yn union. Wel, wedi mwynhau yn fawr iawn. Odi. Dosbarthiadau cryf ofnadw, Denley, di bod bore yma. A mae'r dyfodol yn edrych yn ddisglair iawn efo'r stoc sydd â ni. Blwyddyn nesaf yma bydd rhaid yn dod allan i'r sioiau, gobeithos gewn i sioiau i fynd blwyddyn nesaf yma. Bydd rhaid yn y mas i erbyn i to. Denley, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni a'ch arbenigedd.
A pob hwyl I chi yn eich swydd hynod o bwysig. Ie. Pan ddawr swydd hynny I fod fel llywydd Ie, diolch yn Sioe'r fawr iawn. Cardis yn 2024. Diolch yn fawr. Diolch I chi, Denley. Diolch.